Hadirin yang berbahagia, acara yang kita tunggu-tunggu, penyampaian materi seminar internasional oleh Maulana Syekh Ahmed Mahmud Al-Hanafi Al-Azhari PhD. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، واجعلنا ورثة علم نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الراسخين في العلم المتحققين الناجين بما تعلموا وعلموا، ولا تجعلنا مع الهالكين ولا من المفسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، أشكر لحضرة الدكتور أنصاري والسادة المسؤولين عن الجامعة والمديرين والمنظمين لهذه الندوة، ولأخي الشيخ محمد رجال كذلك الذي سيقوم بالترجمة. نشكركم جميعا على دعوتي للحضور ومقابلتكم والتشرف برؤيتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Setelah mengucapkan alhamdulillah dan bersolawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Maulana Syekh, berterima kasih khususnya kepada Pak Doktor, kemudian para majelis dosen, para semua keluarga besar Universitas Islam Al-Azhari atas kesempatan yang diberikan dan hadir dalam pertemuan ini. Tentunya Allah Subhanahu wa taala akan memberkahi dan membalas kebaikan kita. Amin ya rabbal alamin. موضوع لقائنا اليوم عن الوسطية في الإسلام والعلاقة بين الوسطية والتخلص من التطرف بأنواعه المختلفة. في الحقيقة موضوع الوسطية هذا الكلام فيه طويل وكثير جدا منذ عقود، وأحيانا يكون الكلام في محله وأحيانا يكون في غير محله. بالنسبة لنا الشريعة الإسلامية النصوص القرآنية والنبوية أن الله سبحانه وتعالى وصف هذه الأمة بأنها جعلت أمة وسطا، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون
شديدا. فوصف الله سبحانه هذه الأمة بأنها جعلت أمة وسطا بين الناس، وأنها أمة شاهدة على الأمم، وأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يشهد على الجميع في النهاية. كذلك نجد في النصوص النبوية ما يشير إلى هذا المعنى، وإن كان بالمرادف من خصائص اللغة العربية أن ذكور الكلمات كثيرة، والترادف والاشتراك من خصائص هذه اللغة، فتدل الكلمة الواحدة على أكثر من معنى، ويدل على أكثر من معنى بكلمة واحدة. فنجد أن النبي صلى الله عليه وسلم عبر عن هذا المعنى بالمرادفات، وقال إن هذا الدين يسر، ولن يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه، فأوقعوا فيه الرفق، وغير ذلك من النصوص النبوية المشرفة. ولكن هذا الزمن الذي نحن فيه الكلام عن الوسطية يختلف تماما عن المعنى القديم الذي كان يفهمه أجدادنا. Bismillahirrahmanirrahim. Maulana Syekh Ahmad katakan kepada kita bahwa berbicara tentang masalah ekstremisme di zaman sekarang sangat berbeda maknanya dengan makna yang dipahami oleh orang-orang sebelum kita. Dan tentunya kita telah mengetahui bersama bahwa agama Islam adalah ajaran yang penuh dengan kemudahan, adalah ajaran yang sangat moderat. Bahkan dalam Al-Quran sendiri disebutkan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, dan begitu juga telah kami jadikan kalian umat yang moderat dalam buruk yang terbaik. Oleh karena itu banyak sekali dalam hadis-hadis, dalam nas-nas hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menceritakan tentang kemudahan, tentang moderatnya Islam ini. Di antaranya adalah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyebutkan inna dina yusrun, bahwa ajaran Islam itu adalah mudah dan tidak ada satupun yang memberatkan, yang memberatkan ajaran Islam, kecuali orang itu akan dikalahkan oleh Islam itu sendiri. Dan dalam hal ini tentunya kita akan mendengarkan dari Maulana akan menjelaskan lebih lanjut dengan tema ini. الذي حصل في تاريخنا فقد رأيت هذه التجربة ببدايتها هنا في هذه البلد العظيمة الكريمة إندونيسيا، أننا كنا نحيا في أمان في أوطاننا بديننا وثقافتنا ولغاتنا المختلفة، لكننا تفرقنا وتفاجأنا بغزو كبير من دول أوروبا للعالم الإسلامي. Dan di antara hal penting yang saya lihat dari negeri ini adalah rasa aman saat saya menginjak dan sampai di negeri ini, khususnya pada hari saya merasakan keamanan yang luar biasa. Dan ini tentunya berasal dari kemurnian ajaran Islam yang dianut oleh penduduknya. Namun apa yang terjadi di masa lalu adalah bahwa kita pernah dijajah oleh bangsa-bangsa luar, ditaklukkan oleh bangsa-bangsa asing yang membuat negeri yang luas dan besar ini terjajah dan jatuh dalam kehinaan, jatuh dalam penjajahan. بدأ هذا الغزو قد لمسته ذلك في بلادكم ولمسناه أيضا في بلادنا من المستعمرين الغربيين الأوروبيين، ذهبوا إلى بلاد الشرق
وجالوا فيها وأفسدوا فيها واستعمروا البلاد وسلبوا خيراتها واستعملوا أهلها في كل مكان، سواء في إندونيسيا، شبه القارة الهندية، في منطقتنا العربية، في مصر، الشام، العراق، إلى الجزائر التي ظلت تحت الاستعمار إلى وقت ليس ببعيد. فعانينا من صدمة كبيرة حصلت للمسلمين وزلزال كبير زلزل كيان الشعوب الإسلامية، خاصة سنة 24 بعد 1900 من الميلاد، حيث أعلن سقوط الخلافة الإسلامية في اسطنبول. وإن كانت الخلافة لمدة طويلة كانت سورية، لكنها على الأقل كانت اسما جامعا للمسلمين. لما سقطت الخلافة رسميا مع احتلال كل دول الغرب لبلاد المسلمين تقريبا، لا يخلو من ذلك الا مناطق قليله كالحجاز على سبيل المثال وبعض المناطق التي لا تشكل اهميه لهؤلاء المحتلين، حصلت صدمه كبيره جدا في العالم الاسلامي. Manakala negeri ini menghadapi invasi dari negara besar, bukan hanya sekedar di Indonesia saja, bahkan terjadi di sebagian besar negara Islam, termasuk di Mesir, di India, di Jazair, di Irak, dan di hampir semua negara Islam. Dan mungkin hanya sedikit dari tempat-tempat ini yang terbebas dari penjajahan, seperti wilayah Makkah, Madinah, Al-Hijaz, yang mana negara-negara Muslim ini menghadapi sebuah shock yang besar, sebuah goncangan yang besar. Ditambah lagi setelah jatuhnya Khilafah Utsmaniyah tahun 1927, yang mungkin hanya tinggal namanya, tapi ini cukup memberikan satu bingkai bagi umat Islam untuk bersatu. Yang mana setelah jatuhnya Khilafah Utsmaniyah pada tahun 1927 ini, umat Islam tambah terpecah dan tambah memiliki kelemahan yang luar biasa yang kita rasakan hingga hari ini. فأصبحت أمتنا في واقع صعب، جسدا ممزقا بلا رأس، وبالتالي ظهرت حركات وتيارات لم يتوقع أبدا أن تظهر في هذا الأمور في الأحوال العادية قبل ذلك في البلاد الإسلامية. وبدأ التطرف يوجد كسب مبررات ينشأ، وبدأت الأفكار المتطرفة تسود وتغلب الإسلام الذي أنزله الله على رسوله صلى الله عليه وسلم، لا سيما بين الشباب المتحمس الكاره لوضعه وأحواله والمذلة التي يتعرض لها وطنه في كل بلاد المسلمين. Setelah jatuhnya Khilafah Utsmaniyah, yang mana jasad tubuh dari umat Islam ini bagaikan tubuh tanpa kepala, tercerai-berai, kacau, tidak ada pemimpin. Setelah jatuhnya negeri besar tersebut, muncullah kelompok-kelompok ekstremisme, kelompok-kelompok ekstrim yang sama sekali menjauh dari ajaran yang dibawa oleh Rasulullah Nabi Muhammad SAW, yang mana kelompok ini menciptakan atau melakukan perbuatan-perbuatan yang jauh dari ajaran Islam dan menyebarkan pemikiran dari tengah-tengah para pemuda dan mahasiswa yang sedang semangat untuk berjuang, semangat untuk menyebarkan dakwah, namun mereka jatuh ke dalam jebakan pemikiran-pemikiran yang bertentangan dengan jiwa daripada ajaran Islam yang rahmatan lil alamin itu. وهنا نلاحظ جميعا في التاريخ الإسلامي مبين هذا التاريخ سنة 24 وفي أثنائه ومن بعده ظهرت حركات متطرفة في العالم الإسلامي
من نواحي مختلفة، ليست فقط المتطرفة الدينية، بل ظهرت حركات شيوعية متطرفة جدا، وكانت تستعمل العنف الشديد. ظهرت حركات نسبت نفسها للإسلام قائمة على تكفير كل الأمة، سواء من يسمون بالوهابية أو الحركات الإسلامية السياسية الأخرى. ظهرت حركات علمانية اتحادية متطرفة جدا في بعض البلاد، واضطهدت الدين واضطهدت الشعب ومنعته عن إقامة شعبه في بعض البلاد، كما حصل في عاصمة الخلافة نفسها اسطنبول وفي غيرها. إذا أصبحنا أمام حالة لم تكن متوقعة أبدا. ما كان واحد من أجدادنا يتخيل أن بلاد المسلمين يصبح حالها هكذا في موقع القرن العشرين، بانتشار التطرف بأطياف مختلفة جدا، من ينسبون أنفسهم للإسلام، من ينسبون أنفسهم لأفكار غربية وأفكار شرقية أو شيوعية أو علمانية أو لاتينية أو غير ذلك من الأفكار. كل أنواع التطرف ظهرت دفعة واحدة بسبب أن الأمة تمزقت، وبسبب أن الاحتلال كان في الحقيقة يغذي كل ذلك ويعيد عليه من هذا المصلحة فيه عملا بمبدأ المعروف فرق تسكت، كلما فرقنا أطعمنا وتمكن من السيطرة عليه. Dan setelah jatuhnya Khilafah Utsmaniyah dan masuknya para penjajah ke negara-negara Islam dan melakukan penjajahan terhadap bangsa-bangsa Muslim, muncullah pemikiran aliran-aliran ekstrem. Bukan hanya timbul dalam kelompok-kelompok agama, bahkan ada kelompok-kelompok yang non-Muslim, bahkan tidak beragama sama sekali, seperti komunisme, sosialisme, dan berbagai macam bentuk. Bahkan kelompok-kelompok ini memusuhi agama dengan ekstrim, dengan cara yang kejam, melakukan pembantaian seperti yang terjadi di pusat pemerintahan Utsmaniyah sendiri. Setelah mereka menjatuhkan kerajaan Utsmaniyah, mereka pun membantai dan menekan semua orang-orang yang beragama, semua para ulama, para ilmuwan Islam. Dan tentunya gerakan-gerakan ini disokong, diperkuat, diperteguh oleh penjajahan itu sendiri. Karena para penjajah ingin semua negara-negara Muslim ini lemah agar bisa diambil kekayaan, diambil harta benda, dan dihilangkan kekuasaannya. وأنا أريد أن أنقل لكم تجربة الأزهر الشريف كجامعة، بما أننا نتكلم عن التعليم العالي وعن دوره في الحفاظ على المجتمع من التطرف الديني وغير الديني. كل هذه الأحوال حصلت عندنا في مصر وفي القاهرة. ظهرت الحركات المتطرفة المختلفة تزامنا مع الأحداث التاريخية التي تكلمنا عنها. فظهرت حركات شيوعية مهاجرة الإسلام، ظهرت حركات إسلامية في الظاهر، وذهبت إلى تكفير المجتمع وتكفير الأمة، وانتشرت تلك التيارات. الحقيقة الأزهر الشريف وفقه الله سبحانه وتعالى، وهذا أيضا كما كنت أقول بالأمس في محاضرة أخرى حصل في التاريخ بالتعاون بين مصر وإندونيسيا، وهذا ربما لا ينتهي إليه كثير من الناس. الرئيس جمال عبد الناصر رحمه الله تعالى كان صديقا للرئيس الكاظمي، كان صديقين، وكلاهما كان في بداية الأمر في تأسيس دول وطنية الأمور غير واحد بالنسبة له في البداية. الرئيس جمال عبد الناصر كان شابا، وكان رئيس شابا صغيرا في السن، وكان لا يعرف كيف يتعامل مع الأزهر هذا، لا يفهمه جيدا، خلفياته مختلفة تماما، لا يفهم ما هو الأزهر ولا كيف يتعامل معه ولا مع علمائه ولا مع تلاميذه والطلاب شتى بلاد العالم، لا يفهم كيف يتعامل معه. فأوشك أن يأخذ قرارا إلغاء الأزهر، لأنه شيء قديم ونحن نريد أن نطور البلاد إلى شيء جديد.
وأخبر رئيس الدولة بهذه الفكرة وشرحه فيها فقال له إن أخذت الأزهر نحن لا نعرف تبع ذلك لأن الأزهر كل عباده. إذا أخذت الأزهر أو منعوه أو أيدتموه تنتهي العلاقة التي بيننا وبينكم. Dan dalam kesempatan ini saya ingin mengingatkan satu kisah tentang jasa Indonesia terhadap Al-Azhar. Dan mungkin dalam disebutkan secara detail bahwa hubungan yang erat antara Presiden Jamal Abdul Nasir dan ada Presiden Indonesia yaitu Ahmad Soekarno. Dulu di masa-masa awal pembinaannya, Presiden Jamal Abdul Nasir pernah menutup Al-Azhar karena berpandangan bahwa Al-Azhar itu dapat menghambat pertumbuhan atau perkembangan negara. Dan rencana ini didengar oleh Presiden Soekarno. Dan saat keduanya sangat memiliki hubungan yang erat. Presiden Soekarno mengatakan kepada Presiden Jamal Abdul Nasir, kami bangsa Indonesia hanya mengenal Mesir karena Mesir di dalamnya ada Al-Azhar. Kalau Anda berniat untuk menutup atau melakukan penutupan atau penyempitan atau mengganggu Al-Azhar, maka ketahuilah tidak ada hubungan antara Mesir dan Indonesia. Dan setelah mendengar ancaman ini, Presiden Jamal Abdul Nasir tidak jadi menutup Al-Azhar dan bahkan melakukan pembaharuan mendukung Al-Azhar sehingga Al-Azhar dapat berkembang dan memberi manfaat ke seluruh bangsa-bangsa dunia hingga hari ini. وبعد أن كان اتجاه الدولة في نشأتها الأولى الجمهورية الجديدة الوليدة اتجاه يرى الأزهر شيئا غامضا غير مفهوم ويفكر في التخلص من هذا الشيء القديم، تغير المسار تماما. الرئيس جمال عبد الناصر رحمه الله تعالى يرجع له الفضل في إنشاء مدينة البحوث الإسلامية التي يدرس فيها طلاب الأزهر الآن والذي نجد أن أكثر سكانها من طلاب الإندونيسيا. الرئيس جمال عبد الناصر غفر الله له هو الذي وسع دراسة الأزهر وأنشأ الكليات الطب والهندسة والصيدلة وسائر العلوم بالتوازي مع الدراسة الدينية. الرئيس جمال عبد الناصر رحمه الله أنشأ إذاعة راديو إذاعة القرآن الكريم للحفاظ على الإسلام. فتغير المسار تماما وفهم وأدرك هذا الشاب الثاني الجديد أن الحفاظ على الأزهر يؤدي إلى استقرار الوطن والتخلص من الأفكار المتطرفة. Dan di antara jasa yang ditinggalkan, kenangan baik yang ditinggalkan oleh Presiden Jamal Abdul Nasir setelah mendengar nasihat dari teman baiknya Ahmad Soekarno, Presiden Jamal Abdul Nasir mendirikan Madinatul Bu'uts Al-Islamiyah, yaitu sebuah kota yang di dalamnya ada semua mahasiswa dari seluruh dunia yang belajar di Al-Azhar Syarif, yang mana kebanyakan penghuni asrama tersebut, penghuni hotel-hotel tersebut adalah mahasiswa yang berasal dari Republik Indonesia. Kemudian Jamal Abdul Nasir meninggalkan banyak kenangan lagi, yang diantaranya adalah beliau membangun kuliah kedokteran, farmasi, kemudian banyak kuliah lain di Al-Azhar. Sembari tidak pernah melupakan bahwa Al-Azhar itu adalah universitas Islam tertua. Jadi memang harus ada berbarengan antara pertumbuhan dan mengikuti perkembangan zaman dengan tidak pernah melupakan dasar-dasar dan ruh keagamaan. Jadi antara yang ditinggalkan oleh Presiden Jamal Abdul Nasir adalah radio Al-Quran yang diputar 24 jam di kota Kairo. Rahimahullah ta'ala. وصار جامعة الأزهر الحديثة حصنا منيعا ضد المتطرفين سواء من الشيوعيين يردون عليه بقوة جدا
بشري. هذا كله تتكلم في فترة الخمسينيات والستينيات إلى أوائل السبعينيات. Dan di antara hal yang perlu kita syukuri bahwa sampai hari ini berkat nasihat dari Presiden Soekarno tadi, Al-Azhar tetap menjadi benteng terkuat bagi umat Islam, benteng terkuat bagi ahli sunnah wal jamaah untuk melindungi keyakinan kita dari segala bentuk ekstremisme, baik dalam bentuk agama yang mana ada kelompok-kelompok yang mengkafirkan umat Islam. Ini semua dicegah dan ini semua diobati oleh Al-Azhar Syarif, maupun kelompok di luar Islam, di luar agama, seperti kelompok-kelompok komunisme, aliran-aliran komunisme yang ini juga diajarkan, juga disebarkan oleh Al-Azhar akan kecacatan dan kelemahan dari pemikiran-pemikiran mereka. وبعد هذه اللمحة التاريخية نريد أن نرجع إلى ما هو معنى الوسطية. ماذا نقصد بالوسطية؟ نحن نجد أن المتطرفين أحيانا يقولون نحن أصحاب الوسطية. الحركات المتطرفة المختلفة السنية والشيعية الموجودة الآن والتي قررت العالم الإسلامي ومسقط الفوضى الرسولي القديم بسبب الاستعمار تدعي أنها تحمل راية الوسطية. كثير من تلك الحركات تسمي أنفسها بأسماء براقة في ظاهرها كأنها وسطية، بينما هي مستصحبة لفكر التكفير وترى أن الإقصاء هو الأصل في التعامل مع المجتمعات الإسلامية. فلا بد أولا كما يقول لنا العلماء رضي الله عنهم وارضاهم الحكم على الشيء فرع على تصوره كي نفهم ما هي الوسطية المقصودة وأين التطرف. لا بد أولا أن نتصور ماذا نقصد بهذه الوسطية. المقصود بالوسطية بينه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بدقة في الأحاديث الشريفة. بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم في عدد من الأحاديث. ففي حديث سيدنا جبريل الذي هو من أمهات الأحاديث النبوية بين لنا أصول هذا الدين: إيمان، إسلام، إحسان. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. الكفر بشيء من ذلك ابتعاد عن الوسطية. الإلحاد بعد عن الوسطية. المادية وإنكار ما لا يوجد إلا في الاسم بعد عن الوسطية. إنكار عالم الغيب والإيمان فقط بعالم الشهادة بعد عن الوسطية. كذلك بين لنا الإسلام إقامة الصلاة وإلى آخر الأركان الخمسة شهادة الآية الآتية، وهذا هو منهج الوسطية في أعمال المكلف من حيث هو مكلف. لا يكون الإنسان معتدلا وسطيا إذا ترك شعائر الإسلام، لا بد أن يصيبه خلل وتطرف إما بالإفراط وإما بالتفريط. تارك الصلاة لا يكون وسطيا، كما أن الإرهابيين الإسلاميين ليسوا وسطيين. فالوسطية أيضا في التمسك بالشريعة الإسلامية في أحكامها العملية الفرعية. وكذلك الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا البعد أهم في الإسلام. إذا نظرنا إلى آيات القرآن الكريم وإلى أحاديث السنة النبوية المشرفة لأن ما لا يزيد عن 90% بل أكثر ويزيد من آيات القرآن الكريم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم تشرح الإحسان، تشرح حسن الخلق، تشرح تزكية القلب، تشرح الأمان القلبي لكل إنسان خلقه الله. أن تعلم الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه
للوسطية. Setelah kita bercerita tentang sedikit sejarah ekstremisme baik di masa lampau maupun masa sekarang, sampailah kita untuk mengetahui makna daripada mudrat itu sendiri, makna wasatiyah itu sendiri. Nabi SAW dalam hadis yang sangat terkenal, hadis Jibril alaihissalam, telah menerangkan sejelas-jelasnya tentang apa itu wasatiyah. Inti daripada wasatiyah itu adalah 3 hal, yaitu iman, Islam, dan ihsan. Iman ialah beriman kepada Allah, kepada para malaikat, kitab-kitab, para rasul, hari kemudian, dan beriman kepada Allah dan takdir. Kemudian Islam, ada sholat, ada zakat, ada haji, ada puasa Ramadan, dan sebelumnya yaitu syahadat, 2 kali bersyahadat. Dan ihsan, ihsan ini adalah semua perbuatan baik, semua akhlak terpuji, semua rasa keamanan di dalam hati, dan 90% bahkan lebih daripada isi Al-Quran itu berisi dan menerangkan tentang ihsan, tentang kebaikan, tentang akhlak terpuji, al-akhlaqul karimah. Maka siapa yang tidak beriman, siapa yang melanggar daripada rukun Islam, orang yang tidak mau sholat, yang meninggalkan sholat, yang meninggalkan zakat, orang ini sama ekstrimnya dengan para pembom, dengan para perusak, dengan para pembenci, karena orang ini telah keluar dari dalam wasatiyah, keluar dari mudrat yang sebenarnya yang langsung diajarkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا الدين كما قال علماؤنا رضي الله عنهم وارضاهم وعرفوه لنا بعدة تعريفات، منها انهم عرفوا الدين وقالوا الاحكام الشرعيه المتلقاه على لسان النبي صلى الله عليه وسلم، وقسموا الاحكام بناء على حديث الدين الى 3 نواه: دائره الايمان، وخلقوها بمجموعه كامله من العلوم: علم الكلام، علم المنطق، علم الحكمة، وعلوم الآيات. ثم الإسلام، وخلقوا أحكام الإسلام بمجموعة كبيرة من العلوم: الفقه وأصول الفقه والقواعد الفقهية، إلى النظريات الفقهية، من علم تكوين الفقه، تكوين الفقه الذي أنشأه المسلمون في آخر 100 سنة وطبق في كثير من البلاد الإسلامية، وغير ذلك من العلوم الخالفة للشريعة والفقه الإسلامي. الإحسان وقع لنا أئمة التصوف عبر التاريخ، بداية من الإمام الجليل، عمر بن الإمام القشيري والإمام الغزالي، إلى آخر المتأخرين من أئمة التصوف رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، منهجا وسطا إلى الكتاب والسنة كيف يزكي الإنسان نفسه وكيف يتخلق بالأخلاق النبوية التي هي موضوع علم التصوف. كما يقول الإمام التقدير: موضوع علم التصوف خلق الإنسان من حيث كيف يتخلق بأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ووضعوا منظومات كثيرة جدا من العلوم وقسموها إلى قسمين: منظومة علوم المقاصد الكبرى، علم التفسير، علم الحديث، علم الكلام، علم الفقه، علم الاصول، ومنظومه علوم الالات كعلوم اللغه العربيه وهي 9 علوم، وعلوم المنطق والحساب وغير ذلك، والتاريخ، وعلم مصطلح الحديث، واصول التفسير، ومنظومه كبيره اخرى من العلوم كعلوم الالات لاسناد المقاصد والاصول الى الاحكام الشرعيه في النهايه بانواعها 3: العقيده والفقه والتصوف. Kemudian para ilmuwan Islam dengan kebesaran dan kerendahan hati mereka telah menerangkan kepada kita akan 3 hal yang mendasar tadi. Maka dari 3 ini terbitlah 3 bidang ilmu
Yang pertama, dalam hal iman, para ilmuwan menciptakan kombinasi ilmu tauhid lengkap dari rukun iman sampai akhir diterangkan dalam ilmu tauhid. Dan dalam hal Islam, para ulama ini berijtihad sehingga lahirlah mazhab-mazhab fikih yang menerangkan tentang hukum Islam. Bahkan dari sini lahir banyak ilmu yang untuk melayani ilmu fikih dan untuk melayani hukum Islam. Kemudian dalam hal ihsan, lahirlah ilmu tasawuf. Yang pertama ditulis oleh Imam Junaid al-Baghdadi, kemudian Imam Abu Qasim al-Qusairi, kemudian Imam Al-Hamid al-Ghazali, dan banyak imam-imam yang lahir hingga hari ini. Semua itu adalah untuk menerangkan apa yang dimaksud dengan modernitas dalam modernisasi dalam Islam, al-wasatiyah di Islam. Dan semua itu tentunya untuk menerangkan apa yang dikehendaki oleh Nabi SAW. Sebagai contoh, maksud daripada ilmu tasawuf itu, para ulama menerangkan bahwa ilmu tasawuf itu untuk menyamakan, untuk membersihkan hati daripada semua penyakit dan kotoran, agar akhlak seorang muslim itu sama, dapat meniru dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهذه المنظومة العلمية المتكاملة توارثها المسلمون جيلا بعد جيل من لدن الصحابة إلى أن وضعها العلماء في الأجيال التالية إلى أن وصلت وكملت وشرحت بشروح شرحت بشروح واستفادت في فهمها والتعمق فيها إلى أكبر مستوى من التعمق في الأزهر الشريف وفي الجامعات الإسلامية والمعاهد والمساجد الإسلامية عبر التاريخ. كانت هذه المنظومة العلمية درعا للحفاظ على المجتمع من كل أنواع التطرف، سواء بالقلوب أو سواء بالإنكار. وبقيت هذه المنظومة قوية إلى الاستعمار كما كنا نقول. لكن نريد أن نضرب ثلاثة أمثلة من الأركان الثلاثة حصل فيها التطرف: قضية في الإيمان، قضية في الإسلام، وقضية في الإحسان. بمجرد التجربة العملية سوية كذا والأمر ماذا يصنع التطرف سواء اللاديني أو الديني بالمجتمعات الإسلامية. Dan dalam hal ini kita akan menerapkan 3 contoh dari bentuk ekstremisme, baik itu secara keyakinan, secara teologis, ataupun secara Islam atau secara hukum, dan ketiga secara tasawuf. Tiga contoh ini adalah bentuk daripada kesalahan dalam pemahaman terhadap ajaran Islam dan bagaimana kita menjawab atau bagaimana cara sebenarnya dari 3 masalah ini. فنأخذ من نص حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مع سيدنا جبريل من أركان الإيمان بالقضاء والقدر، أن تؤمن بالقدر خيره وشره. هذه القضية وإن ظهرت في البداية سهلة واضحة إلا أن لها عمقا فلسفيا عميقا جدا، وأدت إلى ظهور أديان كثيرة في التاريخ البشري فقط لفهم هذه المسألة. المسألة التي تعرف في علم الكلام بمسألة التعديل والتدبير أو مسألة الشر في الكون. الله خلق الكون، لكن الكون فيه شر، والله لا يأتي منه إلا الخير، فكيف وجد الشر؟ سؤال أدى عبر التاريخ قبل الإسلام وإلى الآن إلى التطرف وأديان وجماعات وحركات إرهابية مسلحة فقط لأنها ظلت في فهم قضاء الله وقدره. Kita ambil contoh tentang masalah Allah dan qadar dalam masalah iman. Karena salah dalam memahami Allah dan qadar dalam masalah iman ini, lahirlah kelompok-kelompok ekstrem yang mengangkat senjata
bahkan membunuh banyak orang mengatasnamakan agama ataupun mengatasnamakan non-agama. Dan dalam hal ini kita akan menerangkan, kita akan memahami sedikit bahwa di alam ini kita meyakini bahwa Allah Ta'ala menciptakan semuanya, dan Allah Ta'ala Maha Baik. Lalu setelah diciptakan dari Allah yang Maha Baik itu, kenapa ada dalam dunia ini kejahatan? Salah dalam memahami hal ini, itulah yang melahirkan kelompok-kelompok ekstrim yang keluar dari pemahaman yang benar, baik ekstrim kanan maupun ekstrim kiri. قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم بسبب هذا السؤال الذي حير عقول البشر في التاريخ ظهرت الأديان الثانوية كالمجوسية. ما هي الفكرة التابعة للأديان الثانوية؟ قالوا الله خلق العالم ولا يكفي من الله شر أبدا، إذا لابد من إله آخر مع الله يخلق الشر. Dulu sebelum kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada agama Majusi, yaitu agama yang berkembang di negeri Persia. Dalam keyakinan mereka bahwa Allah Subhanahu Wa Taala pencipta alam ini hanya menciptakan kebaikan saja, dan oleh karena itu mereka berpandangan bahwa pasti ada satu Tuhan lagi yang dia pencipta daripada kejahatan. Dari asal pemahaman yang salah terhadap takdir, terhadap qadar ini, lahirlah ajaran agama Majusi dengan semua cabang-cabang dan kelompok-kelompoknya. فعمل الشيطان إله الشر إبليس، لذلك عرفت بعض أديانهم بعباد الشيطان، ولا زال لهم بقايا في بعض البلاد. Dan pencipta kejahatan itu diyakini dialah setan atau iblis. Dan oleh karena itu sampai saat ini masih ada aliran-aliran, ajaran-ajaran yang menyembah iblis, yang menyembah setan, karena meyakini bahwa pencipta daripada kejahatan itulah Tuhan yang bernama setan. Ini semua karena salah dalam memahami qada dan qadar. Padahal masalah ini cukuplah sederhana apabila dilihat dalam setiap Islam. ثم إن هذا الشيطان لما عرف أباح لهم الأمور المحرمة، فكانوا يتزوجون بناتهم وأخواتهم وأمهاتهم. Kemudian karena mereka menyembah setan, setan inilah yang menghalalkan bagi mereka hal-hal yang mungkin dilarang dalam ajaran agama lain, seperti menikahi ibu, menikahi anak, menikahi saudara. Dan tentu hal ini menjadi kesesatan yang sangat nyata. فأدى ذلك التطرف في فهم قضية القضاء والقدر إلى فساد عظيم في الدنيا انتهى بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم لما فتحت بلاد مصر صلى الله عليه وسلم. Dan karena pemahaman yang ekstrim yang salah dalam memahami qada dan qadar ini, lahirlah kerusakan yang besar di dunia yang pada saat itu terjadi di negeri yang sangat besar, yaitu kerajaan Persia yang dipimpin oleh Kisra. Dan hal ini tidak berhenti kecuali setelah kedatangan Islam, setelah kedatangan Nabi Muhammad SAW dan tunduknya negeri Persia ke dalam ajaran agama Islam dan masuk penduduknya menjadi kaum muslimin. فرقة أخرى في اليونان، هؤلاء كانوا غالبا في إيران ووسط آسيا وبلاد ما وراء النهر المعروفة الآن. انتشر فكر الثانوية عند اليونان، ظهرت عقائد وفلسفات أشكال عليها أيضا الأمر الله إله الخير، وإله الخير خلقنا وهو إله واحد، إذا كل شيء يفعله خير يقول إله الخير،
إذا لا شر، لا حرام، لا تكليف، نفعل ما نشاء، فصموا بالإباحية. أباحوا كل شيء، حياة الحيوانات والبهائم بلا قانون، فجعلوا المرأة ونعرف ناسخة اليونان من الرياضيين فرقة رياضية تسمى الرياضية في تاريخ اليونان، جعل المرأة مباحة لكل رجل يريده. ثم الأولاد ماذا نصنع فيهم؟ نعزلهم عن الآباء والأمهات ونبدأ بهم من جديد، وهكذا أفكار أدت في النهاية أيضا إلى الفساد وإلى الانهيار للإنسان في كل الدنيا. Kemudian ada satu kelompok yang berpandangan bahwa dalam aliran falsafah yang berpandangan bahwa Tuhan hanya menciptakan kebaikan. Jadi semua yang dilakukan oleh kita manusia, semua ciptaannya adalah baik. Dan dengan dasar pemikiran ini, mereka tidak memandang adanya kejahatan dalam dunia. Dan dari aliran pemikiran ini lahir kelompok yang dinamakan al-ibahiyah, serba boleh, yang mana mereka memperbolehkan segala sesuatu. Sebagai contohnya, seorang perempuan boleh dinikmati oleh semua laki-laki, karena memang tidak ada yang diharamkan, tidak ada batasan dalam dunia ini. Ini semua lahir karena salah pemahaman dalam masalah kotor dan kotor, dan tentunya salah dalam memahami masalah kotor dan kotor ini membawa kerusakan yang sangat besar dalam kehidupan manusia. وأيضا هذه الفلسفة قتلت ببعثة الرسول صلى الله عليه وسلم وانتشار الإسلام في العالم وبيان أن هناك حلالا وحراما وأمرا ونهيا، ورغم ذلك لم تنتهي فكرة كاملة حتى بعد الإسلام. أصحاب الفكرة الأولى حاولوا قراءة الحضارة الإسلامية، وأصحاب الفكرة الثانية حاولوا أيضا اختراق الحضارة الإسلامية. Dan dengan kedatangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan nyatanya ajaran Islam di muka bumi, dua ajaran besar ini, dua aliran yang pernah menyebar ini dapat dihentikan, dapat diredam, walaupun tidak dapat dihilangkan. Di mana dalam Islam diajarkan ada yang halal, ada yang haram, ada yang boleh, ada yang tidak, ada kewajiban, ada yang sunnah. Itu semua adalah berkat kedatangan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sebagaimana kita ketahui, walaupun pemikiran dan aliran falsafah itu redup, namun orang-orang yang berpegang dengan ajaran itu tetap ada. Bahkan mereka mencoba untuk menyusup dalam Islam dan mencoba untuk merusak ajaran Islam dari dalam, baik kelompok yang haram, kelompok yang memperbolehkan segala sesuatu, atau kelompok yang mengatakan bahwa alam ini diciptakan oleh dua Tuhan, dua pencipta, Tuhan yang baik dan Tuhan yang buruk, Tuhan yang jahat. الفكرة الأولى حاولت اختراق المسلمين، سميت في التاريخ الإسلامي بالقدرية، فرقة القدرية. ماذا قال القدرية؟ قالوا الله إله خير والخير لا يأتي منه الشر، إذا نحن نخلق لأنفسنا الشر والله لا يقدر على ملئنا، والله لا يقدر على قدرة تساوي أفعالنا، قدرته لا تتعلق بأفعال عباده وبدأ في الاحترام. لكن هذه المرة أتم الله نوره بسيدنا محمد وببركة سيدنا محمد من العلماء، فأجابوا على كل تلك الشبهات وماتت تلك الفرقة. وظهرت فرقة أخرى في التاريخ الإسلامي تعرف بالقرامطة، والقرامطة كانوا إباحية لا يحدثون فردا، أصل الفكرة من اليونان. وقال المسلمون على رأسهم الإمام أبو عامر الغزالي في كتابه الشهير فضائح الباطنية بالرد على فلسفاتهم، وماتت الفكرة بعد أن دخل مكة وهدم الكعبة وعطل الحج لسنين طويلة، لأنه كان ليس عندهم حلال ولا حرام، والإسلام
والإسلام عالم جديد والعلماء حافظوا عليه. Dan di dalam Islam sendiri, dua kelompok yang lahir di masa kuno itu berhasil menciptakan aliran. Yang pertama disebut dengan Qadariyah. Kelompok ini berpandangan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya menciptakan kebaikan saja. Sebaiknya dan sebaliknya, kejahatan itu diciptakan oleh diri kita sendiri. Allah tidak mampu menciptakan kejahatan. Dan kelompok ini dibalas, dibantah oleh para ulama, dan hingga waktu tertentu pemikiran ini pun hilang. Kemudian satu kelompok lagi yang disebut dengan Al-Qaramithah, yaitu orang-orang yang berpandangan bahwa tidak ada yang diharamkan di muka bumi. Bahkan kelompok Al-Qaramithah ini pernah menyerang Ka'bah dan menguasai Ka'bah, menguasai Mekah, menguasai tanah Arab. Bertahun-tahun mereka menghalangi orang-orang untuk pergi haji. Kelompok ini meruntuhkan Ka'bah dan mengambil sebagai tempat tidak bisa pergi haji. Kelompok ini dibantah oleh Imam Al-Ghazali tentang cacatan pemikirannya dan kerusakan mereka dalam buku yang beliau tulis dengan judul Fadhailul Batiniyah. Berkat buku ini, para ulama mampu membaca apa kesalahan dan kelemahan, apa sesungguhnya dasar dari kerusakan kelompok Al-Batiniyah ini. Dan berkat mereka lah dua pemikiran Al-Qadariyah maupun Qaramithah dapat dihilangkan. Dan sampai hari ini, alhamdulillah Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah kelompok terbesar yang mana kita semua berada di bawah bendera mereka. هذه هي الوسطية. نسلك إلى الانقطاع والقدر، الانحراف يمينا أو شمالا يؤدي إلى إفساد الأرض، يؤدي إلى تخريبها، يؤدي إلى دمارها. Saya mengatakan bahwa ekstrim kanan maupun kiri itulah sumber daripada kesalahan, daripada kerusakan, daripada semua burukan, yaitu salah dalam memahami wasatiyah itu sendiri. نأخذ مثالا بعد أن أخذنا مثالا من الإيمان بالقضاء والقدر، مثالا إلى الإسلام بالزكاة. تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة. الدول الشيوعية التي قامت في أوائل القرن العشرين كانت فكرتهم قائمة على العمل والإنتاج والمشاركة في كل موارد الدولة بين الأفراد في هذه الدولة. من الأفكار التي هدتها الشيوعية ونشرتها منع الصدقة والزكاة. الشيوعية من أهم شعاراتها منع الصدقات والزكاة. لا بد أن يعمل الإنسان ليصل إلى المال، ولا بد أن يشترك كل الشعب في موارد الدولة. الفكرة تظهر جميلة، عدل، مساواة، مصلحة الفقير، والظاهر هكذا يعمل ويشارك بكل ما يمكن لموارده والإقبال، يشارك في العمل، لا يكون هناك رأسمال يتحكم في الشعب. فكرة الظاهر جميلة، لكن أين التطبيق العملي؟ تغيرت الصورة وحصل الفساد في داخل الدول الشيوعية، وتراكم المال عند بعض الأشخاص أيضا، ومنعوا الزكاة والصدقات عن الفقراء التي كانت تصلهم وتعينهم من ظلم الأغنياء. فصار الفقير حتى لا يجد قوت يومه، فخرج يقتل ويدمر. ولذلك تجد الشيوعية أيام انتشرت في 100 سنة الماضية ينتشر معها الإجرام والجريمة والقتل والمافيا والسرقة في كل بلد انتشرت فيه. Dan contoh kedua adalah contoh ekstremisme dalam hal Islam, yang mana orang-orang salah dalam memahami zakat dan sedekah. Karena salah dalam memahami masalah zakat dan sedekah ini, umat manusia lahir kelompok
semua orang harus bekerja, harus mempunyai produksi, harus memproduksi. Memang ini bentuknya baik, karena semua orang harus bekerja, harus kreatif. Tapi karena tidak memperbolehkan zakat maupun sedekah, ini semua pada akhirnya melahirkan mafia, melahirkan perampokan, pembunuhan, yang mana kita lihat negara-negara komunis akhirnya runtuh dari dalam karena mereka tidak memperhatikan orang-orang bawah, orang-orang lemah yang seharusnya dikasihi malah dilarang untuk dikasihi, yang seharusnya diberikan malah dilarang untuk diberi. Akhirnya karena salah dalam memahami atau menolak sama sekali zakat, gerakan ini, kelompok ini rusak dari dalam. Dan oleh karena itu kita lihat di mana berkembang komunisme, di situ pula menyebabkan kerusakan, pembunuhan, mafia, dan kerusakan negara. حدثنا أحد مشايخنا الكبار حفظه الله بعث من الأزهر لزيارة روسيا أيام الشيوعية أو بعدها بقليل، وكان الشيوعيون في روسيا كانوا محظورين من زمن الرئيس عبد الناصر رحمه الله تعالى، فهرب كثير من قياداتهم إلى الإطلاقيين وعاشوا في مصر. هنا زار روسيا وقابل أحد كبار الشيوعيين المشهورين في مصر بعد انهيار الشيوعية أو قبل انهيار التاريخ. فقال الشيخ، كان شيخنا شابا، فقال أن يبدو أننا أخطأنا في كل ما فعلنا، ندم بعد عشرات السنين. وقال الزكاة في مصر جعلت مصر آمنة، الصدقات والتكالية وملكة الرحمن في رمضان وأفعال الخير والبر، مستشفيات، المدارس الدينية، كل هذا يحفظ المجتمع ويجعله مستقرا، بينما نحن هنا لسنا مستقرين ونحن في أكبر دولة في العالم روسيا، لا نقدر على أنفسنا ولا على أولادنا ولا على أولادنا. إذا وسطية الإسلام والزكاة والصدقة كما شرعها الله بنظام دقيق، بحيث لو طبقنا نظام الزكاة في الإسلام لا تجد فقيرا في بلد من بلاد المسلمين أبدا. لو طبق نظام الإسلام في الزكاة تطبيقا صحيحا لن تجد فقيرا في بلاد أو معتمد في بلاد المسلمين أبدا. فهذه هي الوسطية الحقيقية، لا نحن إلا إلى الغني كما تفعل الرأسمالية، ولا إلى الفقير وظلمنا العامل المجتهد كما كانت تفعل الشيوعية، ولا أخذنا بالميزان فيؤدي إلى ضرر هذه الجهة أو إلى تلك الجهة. هذه هي الوسطية. Dan saya diceritakan oleh salah seorang guru saya yang pernah mengunjungi Moskow dan bertemu langsung dengan pemimpin komunis yang ada di tinggal di Moskow. Ini terjadi sekitar tahun 90-an sebelum kejatuhan Uni Soviet. Ketika ini bercerita kepada guru saya bahwa sungguh kami telah melakukan kesalahan yang besar. Jadi orang ini merasa menyesal. Kami telah melakukan kesalahan yang besar karena tidak menerapkan zakat dan sedekah seperti yang diajarkan dalam Islam. Karena ternyata setelah puluhan tahun menerapkan komunisme, ternyata komunisme ini gagal total dan tidak mampu menyelesaikan masalah ekonomi. Bahkan kami tinggal di negara terbesar ini, negara Uni Soviet saat itu, tidak merasa aman, tidak ada ketenangan karena kami tidak menjalankan zakat dan sedekah seperti yang diajarkan di dalam agama Islam. Dan tentunya, saudara-saudara sekalian, zakat dan sedekah seperti yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, seandainya dipraktekkan dengan benar, dengan cara yang diajarkan oleh Islam, pasti tidak akan kita temui satu pun orang fakir dan
orang susah di dalam negeri Islam. Seandainya zakat dan sedekah itu diterapkan dengan benar di negara Islam, pasti tidak akan kita temui satupun orang fakir di dalam negara-negara Islam. ونختم وقد أطلنا عليكم بمثال الأخير من دائرة الإحسان والتصوف. كيف كفر إبليس؟ بداية كفره بعد أن كان يلقب بقاموس الملائكة مع أنه لا جن، يعني هو جني وليس من الملائكة، لكن بقربه الشديد من ربه وعبادته لله كأنه من الملائكة، فلقب بقاموس الملائكة. كيف صار الشيطان الرجيم بعد ذلك؟ كيف كفر بالله؟ كيف لعن وطرد؟ القرآن يبين ذلك في عبارة واحدة: أبى واستكبر وكان من الكافرين. أبى السبب الأول للكفر الإباحة، واستكبر قال الشراح المفسرون ألف سين كاف اللغة العربية للطلب، لكنها هنا مجازية للتأكيد، لأنه لم يطلب الكبر، هو متكبر بالفعل، لكن المعنى تكبر كبرا شديدا على أمر الله، كبرا عظيما على أمر الله، لأنه في مقام العبودية العظمى وتكبر على أمر الله وعلى مخلوق يكرمه الله. إذا أبى أول طريق الكفر الاتجاه الرفض، واستكبار. الاستكبار هو السبب الأكبر في الدنيا للكفر، وكان من الكافرين. قال المفسرون يعني الواو ده بمعنى صار، فيصبح المعنى بسبب إيمانه واستكباره صار كافرا بعد أن كان مؤمنا. ما هو سبب إيمانه واستكباره؟ جملة واحدة: أنا مدمر الإنسان نفسه، أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. وهنا الحقيقة لو لخصنا كل مشكلة إبليس مع سيدنا آدم أنه كان ريسيست باللغة الإنجليزية، عنصري. العنصرية طريق للكفر والإفساد، وطريق عظيم للكفر والإفساد والخلل في الميزان الذي وضعه الله للناس. إبليس قرب من رحمة الله لأنه عنصري، وقاس قياسا فاسدا، قال: أنا عنصري بالنار وهو عنصره بالدين. هذه صحيحة، مقدمة صحيحة. وبما أتاني بالنار والنار خير من الطين التي أنا خير منه، المقدمة الثانية فاسدة. من قال إن النار خير من الطين؟ الذي يجعل هذا أفضل من هذا هو الله. كلكم مخلوقات الله، يفضل من يشاء على من يشاء. عنصريته سبب كفره. Dan saya mengatakan, mungkin maaf karena sudah berpanjang waktu, dan yang ketiga ini kata beliau adalah salah pemahaman dalam hal ihsan, dalam hal akhlak, dan kesalahan dalam hal akhlak ini terjadi dalam makhluk yang bernama iblis. Iblis sebelumnya digelar dengan kaum usul malaikat, merakna malaikat, padahal dia adalah jin karena ketaatannya yang luar biasa, karena ibadahnya yang besar, sehingga kedekatan dia kepada Allah sangat dekat, sehingga dia digelar dengan kaum usul malaikat, merakna malaikat, burung merak malaikat. Namun karena salah, karena ekstrim dalam memahami ihsan, salah dalam memahami akhlak, dia terusir dari rahmat Allah. Dalam sebuah ayat diceritakan apa yang membuat dia kafir itu, keluar dari sifat iman, terusir dari rahmat Allah. Dijelaskan dalam satu jumlah: apa wastakbar, enggan, menolak, wastakbar, dan menyombongkan diri, menolak dan menyombongkan diri. Wa kana minal kafirin. Syekh mengatakan wow dalam kalimat wa kana dimaknakan para ahli tafsir menjadi sol yang bermakna jadi
jadilah dia menjadi orang kafir, menjadi makhluk yang kafir. Kita lihat teman-temanku sekalian, saudaraku sekalian, apa dasar pemikiran setan iblis yang membuat dia merasa enggan dan menolak perintah Tuhan. Dalam Al-Quran diceritakan bahwa dia berpikir dasar yang mengatakan enggan, dia tidak mau sujud itu adalah ana khairun minhu, aku lebih baik dari dia, aku lebih tinggi dari dia, aku lebih suci dari dia, aku lebih taat dari dia. Kalau tadi nari, aku diciptakan dari api, wa khalaqtahu min tin, dan engkau menciptakan Adam dari tanah. Kalimat ini tentu mengandung rasis, dan dari sinilah kerusakan itu berasal. Berarti rasis itu pada akhirnya dapat melahirkan kekufuran, melewati enggan, penolakan terhadap orang lain, penolakan terhadap siapapun, menganggap semua orang salah, kita yang terbaik, kita yang benar, dan pada akhirnya bukan lagi menjadi seorang yang baik, bahkan malah menjadi kafir, terusir daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. تعالوا ننظر في التاريخ المعاصر الحديث وبيانكم جربت هذا. نظر الكتاب الانجليزي ماذا صنع المستعمر العنصري بشعبه، سواء الهولندي، محاولة الانجليزي، الياباني. فساد عظيم، ظلم كبير، كفر، بعد عن الوسطية التي امر الله بها. انا خير منك لانني هولندي، انا خير منك لانني انجليزي، انا خير منك لانني ياباني، وهناك انا خير منك في اوروبا لانني الماني، هتلر، موسوليني، ونحن خير منهم لاننا طليان وغيرون. وبدات الحرب العالميه الثانيه التي افسدت الدنيا بفكره ابليس. انا خير منك، عنصري خير من العنصريه في اساس. فهتلر جيش علماء مصورين كثيرين أجروا أبحاث عن التباشر البشرية توصلوا فيها أن الإنسان الكامل فقط هو الإنسان الألماني، وأن باقي البشر ليسوا بشر. Dan saya mengatakan dari dasar pemikiran rasis ini timbul perang dunia kedua, dan di sini kita melihat dalam Indonesia sendiri orang-orang Belanda, Inggris, Jepang yang pernah menjajah negeri ini semua mendasarkan pemikiran mereka bahwa saya orang Jepang lebih baik dari kamu orang Indonesia, orang Nusantara. Saya orang Inggris lebih maju darimu orang Indonesia. Saya orang Belanda lebih baik, lebih ganteng, lebih sempurna darimu orang Indonesia. Dan Hitler, Mussolini menggunakan para ilmuwan untuk melakukan penelitian secara dusta yang mempunyai kesimpulan bahwa pada dasarnya manusia itu hanyalah orang-orang Jerman semata, yang bukan orang Jerman, bukan manusia. Dan dari dasar pemikiran inilah Hitler menyerang semua negara-negara Eropa dan tercetus perang dunia kedua yang menghancurkan bangunan dan manusia. Dapat kita lihat bahwa pemikiran iblis yang rasis pertama kali telah menciptakan kerusakan yang besar di muka bumi. بينما الإيمان والوسطية يعلمنا إياه الإسلام ونبي الرحمة نور الله محمد صلى الله عليه وسلم، فيقول لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. قال الشراح كل إنسان خلقه الله فهو أخوه مسلما وكافرا. هذه هي الوسطية التي ينبغي أن نتمسك بها وفيها نجاة البشر، والله تعالى أعلى وأعلم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
akhirnya yakinlah kita bahwa ajaran Islam sesungguhnya yang dibawa oleh Muhammad SAW yang pernah mengatakan tidak beriman dirimu sehingga kau mencintai bagi saudaramu apa yang mencintai bagi dirimu sendiri. Tidak sempurna imanmu hingga kau mengasihi saudaramu seperti kau mengasihi dirimu sendiri. Dan dalam syarah para ulama, guru kita mengatakan bahwa manusia di sini adalah semua manusia, muslim maupun non-muslim. Itu semua adalah saudara kita dan tidak sempurna iman kita kecuali kita mengasihi, memberi orang lain terlepas daripada agama dan keyakinannya. Dan itulah yang dimaksud dengan al-wasatiyah dalam Islam, moderat dalam Islam, yaitu ajaran keselamatan lil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, selanjutnya kita memasuki sesi tanya jawab. Jadi saya berikan dua kesempatan bagi peserta sekalian untuk menanyakan atas apa yang akan dijelaskan oleh Maulana Syekh tadi. Boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya adalah yang Dr. Maulana Syekh Ahmed Mahmud Al-Azhari di Jannah Al-Jamiatul Islamiyah di Semarang. Pertama, setelah kita menyimak dari materi yang disampaikan oleh Syekh tadi, ada beberapa hal yang ingin saya tanyakan. Pertama, apa sikap kita sebagai penganut Islam wasatiyah dalam menghadapi tantangan ekstremisme baik dari sesama umat Islam itu sendiri maupun ekstremisme dari kalangan non-Islam. Kedua, apa saja upaya daripada negara Mesir sebagai tetangga dari negara saudara kita di Palestina itu dalam menghadapi krisis atau genosida yang terjadi di Palestina hari ini. Kemudian yang ketiga, mengapa hari ini banyak sekali dari negara-negara Islam yang diam dan tidak merespon terhadap sikap daripada ekstremisme yang dilakukan oleh non-Islam terhadap saudara-saudara kita di negara Islam seperti di Palestina, Sudan, Rohingya dan sebagainya. Terima kasih. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شكرا على هذا السؤال. السؤال الأول: كيف نتعامل مع المتطرفين سواء الدينيين أو غير الدينيين بالعلم؟ العلم الذي ورثناه الشريعة الإسلامية من الرسول عليه الصلاة والسلام الأركان الثلاثة التي شرحناها على منهج أهل السنة والجماعة يرد كل شبهات المتطرفين من النوعين، سواء المتطرف الإسلامي أو اللاديني، لأننا نحن نؤمن بالله بدليل وليس بالظن ولا بالخيال. عندنا أدلة ثابتة كالشمس أن الله حق، وأن دينه رحمة، وأن نبيه نبي رحمة، وأن شريعته سمحة، وأنه أتى ورفع عنا
وأن أصل التشريع للتيسير، ولا ضرر ولا ضرار، والمشقة تجلب التيسير، وهكذا منظومة كاملة من الرحمة والاعتدال. فالعلم وتعليم العلم للشعب يؤدي إلى تحصين الشعب من التطرف سواء الديني أو اللا ديني. Bismillahirrahmanirrahim. Jawaban beliau mengatakan bahwa kita sebagai ahli sunnah wal jamaah di dalam ajaran Islam berdasarkan ahli sunnah wal jamaah yang ilmiah, semua masalah-masalah, semua jawaban-jawaban dari tuduhan atau pertanyaan kelompok-kelompok ekstrim itu semua sudah ada diajarkan di dalam kelompok atau di dalam buku-buku, di dalam pengajaran guru-guru kita. Dan tentunya dengan menyebarkan ajaran itu, dengan menyebarkan kesadaran untuk lebih mendalami apa itu ajaran wasatiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan dengan menyebarnya pelajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, pemahaman yang benar tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita akan dapat membentengi diri kita sendiri ataupun orang-orang sekitar kita, lingkungan kita, negara kita dari dua bentuk ekstremisme. Sekalipun itu bentuk yang timbul daripada agama atau non agama. Jadi menyebarkan kesadaran untuk mempelajari dan mendalami apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu semua membentengi secara ilmiah diri kita dan keluarga kita daripada kelompok-kelompok ekstrem. Yang pertama. السؤال الثاني وهو الأهم، أنا سأسأله بطريقة أخرى: هل مصر فعلا سكتت عن الإبادة التي تحصل في فلسطين؟ وهل المصريون ساكتون عن ذلك؟ الإجابة لا. القضية الفلسطينية قضية مصرية على درجة كبيرة جدا، لأننا وفلسطين في الحقيقة عبر التاريخ شعب واحد، يعني أسر متصاهرة، كل رجل هنا له زوجة هنا وبالعكس، والأسر متداخلة والقبائل واحدة والتاريخ واحد، الثقافة واحدة، اللغة تقريبا واحد، يعني نحن شيء واحد، نسيج واحد، كأنها محافظة من محافظات البلاد يعني عبر التاريخ. الشام ومصر متحدان قبل الإسلام وبعد الإسلام. لكن الانتصار بالحماس يؤدي إلى مزيد من الهزائم، وأقصد بالحماس هنا الحماس اللغوي وليس جماعة الحماس. يعني الكلام والشعارات نحن جربناها كثيرا جدا، خاصة في الستينيات. كانت مصر تتكلم كثيرا وسنفعل وسنضرب ونحن أقوى من إسرائيل، كلام كثير هذا سهل جدا، ونستطيع أن نتكلم كلاما يملأ السماء كما تفعل دول أخرى تدعي أنها تعين فلسطين كإيران، كلام كلام كلام، في الحقيقة في النهاية تخلوا عنه، ما فعلناه شيء. نحن في مصر بعد تجارب حروب متتالية مع إسرائيل تعلمنا دروس وأصبح عندنا وعي. نحن حاربنا سنة 48 56 67 69 73 5 حروب كبرى، كل ما نراه الآن بالنسبة له لعبة صغيرة. الحروب التي حاربناها كانت أكبر من هذا بكثير، وأكبر يعني أغلقت العالم. السيارات في أوروبا وأمريكا كانت لا تتحرك في الحرب لأن البترول قطع عن الدنيا في الحرب. السعودية قطعت البترول ونحن نقاتل، مصر والسعودية اتحدتا وكانت شيئا كبيرا جدا، العالم كله كان يحارب في تلك الحرب. لكن تعلمنا دروس مهمة جدا: لا تحارب إلا وأنت جاهز. لأننا لما دخلنا سنة 48 بدون تجهيز أزلنا، 67 بدون تجهيز أزلنا، 69 بدأنا نجهز، فيعني 73 جهزنا جيدا الانتصار ورجعنا سيناء كانت مبتدأ. سيناء مساحتها أضعاف فلسطين، احتلت سنة 67، رجعت بالتجهيز وليس بالكلام، بالفعل. ولذلك الجماعات التي ليست دول ليس عندها خبرة الدولة، جماعة صغيرة وليدة جديدة نيتها قد تكون حسنة وقد لا تكون، لكن ليس عندها خبرة المتراكمة في مؤسسات الدول. فالحماس
اضغط، اضرب. طيب ماذا بعد الضرب؟ بدأت الحرب، هل تستطيع أن تنهي الحرب أم لا تستطيع؟ هل تستطيع أن تحدد نتائج الحرب أم لا تستطيع؟ نحن تعلمنا الآن. هل المطلوب من مصر غزة تدمر والقاهرة أيضا تدمر؟ لا. إذا كانت غزة الآن للأسف حصل خطأ في التقدير وهي تحت التدبير، لا يجب عليها أن يضيع أيضا القاهرة، لأن العالم كله يحاربه. إسرائيل ضعيفة، لكن خلفها كل قوى الاستعمار القديم والجديد، وحتى روسيا والصين معا. وإن كان في الظاهر الكلام أنه ضد إسرائيل، لكن الحقيقة هو مع إسرائيل، خاصة روسيا، لأن معظم سكان إسرائيل يتكلمون باللغة الروسية وليست باللغة اليهودية. كلهم مهاجرون روسيا وبينهم روابط وبين وطنهم الأم. كلهم عبارة عن لصوص سرقوا أرض المسلمين وأتوا بلغة أخرى حتى ليست لها علاقة لا بالعرب ولا باليهود. تكلموا في بيوتهم باللغة الروسية. إذا الفكرة شيء والتطبيق العملي شيء آخر. وهذا نحن رأينا إيران تبعت أسلوب الكلام. ماذا حصل في إيران؟ العالم كله اجتمع عليها، حليفتها روسيا تركتها، لم تعاونها، لم تصد عنها الهجمات. إذا قبل أن تحارب لابد أن تستعد وأن تدبر أمرك. ولذلك الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة، وهذا لا يعرفه للأسف الجهال، حرم القتال على المسلمين والجهاد إذا كان جيش العدو ضعفي جيش المسلمين. نحفظها في سورة التوبة جميعا. إذا كان جيش العدو ضعف جيش المسلمين لا يجوز أن تبدأ القتال حتى تتقوى وتستعد. نحن الآن تقريبا معظم دول المسلمين بلا جيوش حقيقية. 95% من بلاد المسلمين ليس لها جيوش قوية، والدول القليلة التي بقي لها جيوش أيضا في حالة اقتصادية صعبة. مصر على سبيل المثال جيش قوي لكن عنده أزمة اقتصادية. العراق دمرت، سوريا دمرت، ليبيا دمرت، لم يبقى إلا مصر. فعندنا حكمة لن ندخل أنفسنا في معركة ليهزم جيشنا ثم ستبكينا علينا كما تبكينا الآن على فلسطين. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh mengatakan pertanyaan ini mungkin bisa dibalik. Apakah Mesir diam saat Palestina diserang, dijajah? Jawabannya tidak pernah. Mesir untuk membela Palestina telah menghadapi 5 perang besar, mulai dari tahun 48, lewat tahun 67, 69, dan berakhir di tahun 73. Di tahun 69, jadi tahun 67, Israel bahkan mencaplok wilayah Sinai di Palestina, di Mesir. Dan Sinai itu 3 kali lebih besar daripada Palestina. Dan setelah melewati perang-perang besar itu, kami bangsa Mesir mempelajari satu hal penting. Dan hal itu disebutkan dalam surat At-Taubah oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa kita semua hafal surat Taubah, bahwa diharamkan bagi orang muslim untuk memerangi musuh kalau jumlah pasukan musuh adalah 2 kali lipat dari pasukan muslim. Saya ulangi, diharamkan bagi muslim untuk menyerang musuh yang berkekuatan 2 kali lipat dari kekuatan kaum muslim. Dan dari pelajaran ini kami tidak mau melakukan apa yang pernah dilakukan oleh Iran. Iran hanya ngomong seakan-akan melawan, namun tidak ada persiapan. Mereka mengandalkan Rusia, dan sekarang Rusia meninggalkan mereka. Bahkan Mesir itu menganggap, bahkan sudah terbukti dalam sejarah, bahwa Palestina itu adalah provinsinya Mesir, bukan negara lain, tapi ada hubungan darah, hubungan keluargaan. Dari sebelum sejarah tertulis sampai hari ini, yang paling banyak mengorbankan darah dari semua bangsa dunia bagi Palestina adalah Mesir. Dan kami bangsa Mesir mengambil pelajaran bahwa
tidak boleh berperang sebelum kita benar-benar siap. Kita tidak boleh menyerang sebelum kita mempunyai kekuatan yang dapat mengimbangi musuh. Baiklah, ibu-ibu sekalian, kita tidak dapat mengandalkan Cina atau Rusia, karena kita tahu sebagian besar penduduk Israel itu adalah orang Rusia. Sebagian besar penduduk Israel itu adalah orang-orang Rusia. Di saat terjadi perang antara Arab dan Israel, tentunya orang Rusia, bahkan Cina di belakang mereka, tidak akan pernah membantu orang-orang Islam, tidak akan pernah membantu Mesir. Dan kita lihat pada hari ini bahwa sebagian besar negara Muslim bahkan tidak mempunyai tentara, bahkan negara Muslim yang mempunyai tentara yang kuat seperti Mesir tidak memiliki ekonomi yang kuat. Dan itu adalah rahasia, adalah hal yang harus diketahui bersama, bahwa berperang dengan musuh yang sangat kuat seperti dalam keadaan ini membutuhkan kekuatan dan kesiapan yang benar-benar matang. Itu baik. الموضوع ده مهم. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم فعل ذلك في صلح الحديبية. في صلح الحديبية الكفار كانوا أقوى من المسلمين، والرسول اتفق مع قريش أن من يأتي من مكة مسلما إلى المدينة الرسول يسلمه للكفار، وقبل لأنه لم يكن جاهزا لفتح مكة. لما انقلب الميزان كان جاهزا فتح مكة. إذا لابد قبل الحرب والكلام من الاستعداد. هذا كله موجود في سنة الرسول وفي كتاب الله سبحانه. Kata saya akan tambah satu hal penting yang mendasari apa yang saya sebutkan tadi. Di dalam sunnah dan sirah nabawiyah ada sebuah peristiwa, yaitu perjanjian Hudaybiyah. Dalam perjanjian itu Nabi SAW menulis perjanjian yang berisi siapapun orang Islam yang datang ke kota Madinah, siapapun orang-orang Makkah, orang musyrik yang datang ke Madinah harus dikembalikan kembali ke Mekah. Dan kalau ada orang Muslim yang murtad yang kembali ke kota Mekah, dia harus dibiarkan tetap di sana. Ini kenyataannya adalah sebuah bentuk kelemahan, sebuah bentuk kezaliman. Namun harus kita ingat bahwa Rasul SAW memahami dengan benar bahwa saat itu bukanlah saat yang tepat untuk menyerang kota Mekah. Makanya Rasul SAW tidak melakukan penyerangan terhadap kota Mekah kecuali setelah beliau memiliki kekuatan yang besar yang betul-betul mampu untuk mengepung dan menguasai kota Mekah. Dari yang saya sebutkan tadi dapat diambil pelajarannya dari sunnah dan ajaran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin cukup ibu ya, mungkin cukup Pak. Mengingat waktu yang singkat dan malam ini beliau juga ada ceramah, dan saya juga mohon maaf mungkin dalam penerjemahan, dalam segalanya mungkin suara juga agak kurang karena saya sudah menemani beliau dari hari kedatangannya, hari Sabtu. Dan untuk diketahui beliau ini datang khusus Jambi, datang khusus ke Jambi. Dan sebagaimana kita ketahui, Iko baru pertama kali ada ulama yang nak datang khusus ke negeri kita. Alhamdulillah. Kemudian Bapak Ibu sekalian, perlu saya beritahu dalam majelis ini, beliau ini